Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia tiki di mundo di drag y mundo di drag aki na Aruba. Nos ta refiriendo na drag di Palo Marga. Nos invitado pa awe ta e persona cu ta encarga cu PR di Palo Marga, ta señor Patrick Geerman, cu kende nos lo bay papia kico ta bay tin djawo pa fin di aña. Nos bay un Time Out corto. Asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Geerman. Presidente, danki pa keda huntu ku nos asuntu ku señor Patrick Herman di Palo Marga. Patrick, e weekend ki bo algo? Mañana? Sí, mañana anochi nos ta kontinuá ku e Mia Wireless Point Series. Ta bai tin un one day bracket mañana anochi. Ma tende ku kosta no hot. Kosta. Ben rementá. Kosta, awor aki sí, manera bisa, tur e fahanan ku sa preta i ora di bèrdat ta yegando pasobra ku Prome caba ya tur hende tabata pendiente e Point Series pa ken lo clasifica den e IHRA Summit Series pa bay Merca. Pero ora Joubert ta gana den sigur. Joubert ta gana den no box y Katie den e categoria box. Lastimamente nan a bay pa wild card. Joubert ta e unico cu a avansa. Esey ta algo tambe cu nos ta purbando pa den un futuro Aruba bira un division riba su mes. Si Aruba no di wori cu wild card cu mi di cu bay core team finals despues bay core world finals. Pero awor aki nos ta bai yendo pa e Point Series local y e e ta hopi hopi pretá. Por ehempel den categoria di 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 sportsman bike e prome lugar ku e di dos lugar tin 490 punto. E di tres lugar ku ta sigui esun mas cerca ta bira 460 ku 450. Ke men nos por haya ku e weekend aki nos ta haya un lider nobo pero ainda kos no a kaba. Ainda E siguiente careda e point series por cambia. Den, den Palo Marga Finals. Den Palo Marga Finals fin de luna. Esey ta pone cu tur dos careda, tanto di weekend aki, que esun di mañan, y esun di fin di luna, ta sumamente importante. Mayoria uh, drivernan, mayoria teamnan a bay back garage. Ora cu nan, e puntonan cu sa sali e siman aki, tur hende cu sa realisa di cu, hey, mi no tin, mi no tin, mi no tin un bentaha grandi. Of, of mi ta mucho leu of, of mi no ta mucho leu di primer lugar. E unico Nan ku ta trankil ta e Junior Drexel. Esei ta Celine Fingal tin 770 e ta wòrdu sigui dor di su mesun ruman muhé Christine ku 690. Pues tin un ventaha di 50 punto. Pero e restonan den no box, por ehempel Giancarlo tin 480, Edward ta sigui aha. Edward Cruz ta su tras ku 450 i asina ta sigui bai den den box Katie tin Katie Coleman tin 520 pero di dos lugar ku ta Jobert Reyes Tin 510. Ke men e nan ta sigui otro hopi serka i e por kambia e standing por kambia e weekend aki, pero esei no ke men ainda Ku bo ta kampion. ku bo ta kampion pa fin di. Pasobra tende Palo Marga Finals tin kos kos bon ta biniendo. Sí, Palo Marga Finals nos nos ta bai kore dos dia di karera, pero dos dia di karera intensivo i karedanan bon, mi por pone asina aki. Nos a sondia rond y hopi biaha pa ta tende coredornan ta pidi ke hubo drecha premionan, ke hubo bin cu miho premionan pa haci mas atractivo pasobra cu drag race na Aruba tur deporte caro. Nos no por tapa dede, tapa solo cu un dede. Hopi barbecue ta worde bindi. Henter aña tin fundraising y pa nan por yega pista. Well, nos a dicidi cu lugar di inverti e placa den trece participantenan di afo. So inverti e placa den nos mesun koredor. So di una manera nos ta bisa un bonus di fin di aña. Entonces, bo ta bai haya por ehempel por e categoria di e Palo Marga bracket, ku ta e categoria unda ku mayoria hende por kore den dje, no, ta bai tin un premio grandi. Pero di nos a time out kopi kasi ora nos bin bek nos a kombersá nomas riba lokual ta bai sosodé djawo pa fin di aña riba Palo Marga. Danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Patrick Herman, PR di Palo Marga. Sé ki men ku tin par di tabla di bula weekend aki. Sigur, sigur. E mañana nochi kos ta bai ta hot riba Palo Marga. No solamente ku tur hende lo tei, es desir tur partisipante lo tei pa pa asina defende nan puntonan i esun ku ta bin pa purba di gana punto i i yega na un mihó posishon. Pero adicional di esey, mirando cu pa fin di luna nos ta programando cu probablemente nos ta bay haya un categoria di import versus domestic. Hopi awor a papia over di coy E e e e top. Splica mi kico bo ta yama import, kico bo ta yama domestic. Import ta e autonan chikito, motor chikito, cuatro cilinder, cu ta coriendo den shete seconde. Ok, oh loco. Nan ta bay, nan ta bay purba drenta awor aki. No, nos ta, nos ta fulando tera pa wak si nan lo kier enfrenta, nan, nan kier enfrenta e grandinan, doorslammernan cu ta coriendo shete seconde. Y esey lo bira, esey riba su mes ya ta un show Un atraccion, claro, claro, claro. Ke men bo ta bay haya e guy cu motor chikito coriendo cu e guy cu motor ocho. Con, con, ba, ba, mi ta corda, con, con ta para cu e, e pailus cu a mi sak den otro? Bo sa che? E trabounan ora si ta bek den funcion. Ta parti seguridad y ora cu nos ta papia seguridad no por marga, nos no por haci wega. Bida di hende nos traha cune. Esey a bin bek den funcion y e ta on pa mañana nochi caba e ta trahando. Si? Great, great, great. Pa otro aña, tin algun plan pa pa Palo Marga mes ki bo pensa di hasi con el? Tin, tin planesnan constantemente riba Palo Marga. Esei si ta un cos cu constantemente mantencion a keda wòrdu tuma lugar. Pasobra tur lugar unda cu e e mantencion ta un cos cu ta hunga un rol hopi grandi. Salpeter cu tin pariba ya ta hopi criminal. Y un cos cu nan sigur lo ke purba accomplish pa otro aña ta mester di oro preto. Pa e di entrada, di okay, caminda pa riba ya pa subi, te na entrada, te kere nan esei ta esei ta un high priority ora ki pa e oro preto e yega pa por asfalta e, e entrada ei. Esei ta un kos ku falta ora ki ora awa yobe manera ku el a yobe um, den siman ka pasa ei, tur grijs, tur granito ku bai. Boso tin surplus di, di plaka? Nunca Palomar no ta tin surplus di plaka. No? Lastimamente no. Straño. Straño no, mi ke men piká. Sí, no, ya, ban pone asina aki. Tur kos, úniko kos ku nos por bisa ta ku mayoria kos ta wòrdu pagá. Danki Dios ku te na e momentonan aki no a keda ainda niun aktividat unda ku premio no por a wòrdu pagá, anke no por ta no tin sponsor. E premionan, tantu e parti monetario komo parti di trofeo i tur eseinan, tur ta wòrdu pagá i ta wòrdu presenta bek na koredónan. Boso no tin niun hende spesialmente trahando riba sponsorship? Esei ta nos problema. Nos falta hendenan ku kier dumei. Nos ta haya hopi hendenan ku kier para na banda i wak kiko ta pasando òf kiko ta bayendo robes. Pero nos falta si hendenan ku kier join i tin espasio. Bo sa, ora ku mi ta bay na un ehèmpel chikitu. Ora ku nan mirando mirando kon close e e karedanan ta, pasobra anybody por bira kampion, ku eksepshon di un òf dos kategoria. I e Palomarga Finals ku ta bai stroba esnan ku tin chèns di bira kampion, pasobra ku ta mas hende ke bin gana. Mas koredó ta bin den wega. E dos echonan aki ta dos produkto ku bo por bende nan masha bon mes any ku anybody, ku kualkier komersiante den den nos komunidat. Loke ta pasa awor aki e grupo ta un grupo basta basta chikito. Bo tin un persona ku ta Frank ta enkargá ku e parti mantenshon, bo tin Lucho ku ta e en general, Eric parti torn, ya i persona tin ku hasi parti PR, poster, tur eseinan. No tin mas hende. Ta bira tempo bira profesional si. Si. Si, si. Mester pa e pa e deporte mes Crece. Nos hendenan por sigui crece. Sigur, sigur. Televidente, wow, ke weekend ki ta palo ku tabla ku tur kos di bula na Palo Marga nan. I fin di aña, fin di luna, prepara pasobra ku e premionan ta basta bon, basta bon pa nos koredornan lokal, pasobra si un karera internashonal wòrdu kanselá. I disi un palabra na na nos hende, nos dirigentenan di Palo Marga, Ban, ban wita konos pa koi e, e, e toro na su kacho ku nan ta bisa, pa koi Palo Marga ponele na e nivel ke mester ta, pasobra ku e, loke pasa ku e pala di lus no mag ripití. Di manera ku mi amigu Patrick a bisa kinan, wal en bes di buta hero nos di buta palo, oso palo ta kibra menos lihe, pero tòg e tambe ta eksigí mantenshon. I ora bo ta papiando di esei, nos ta papiando di un maneho mas dirigí riba mundu di drag aki na Aruba. I unda ku abo, Departamento Patrick, lo mester por haya ayudo di profeshonalnan, ku unda e bo input pa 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 e deporte di drag ta bira asina grandi ku e por bira self supportive un dia. Awor aki no ta, nos ta komprende ku esaki no ta, pero e chèns ta esi, e chèns ta esi. Hermano, mi ta spera mi mira bo bon bon weekend aki pasobra ku ta bai tin ta bai tin kos grandi ta pasando pariba. Kuida kurpa, kuida kurpa hermano. Hopi suerte. Thank you.